Хууш ма-хиллара, Кадыров Рамзан ша Нохчийчоьнан куьйгалле хӀоттичхьана, мехкан Ӏедалан дарже шен стаг бен хӀоттош вац. Цу тӀехула хаттар хӀоттийнера Маршо радионо шен сайта тӀехь. Нийса хетий хьуна, Нохчийчохь Кадыровс, цунна гонерчу наха шайн гергарнаш дарже хӀиттор аьлла? 11% респонденташа нийса ду боху, гергара стаг иштта хила веза аьлла тӀе а тухуш. Гергара нах даржаш хӀиттор дита деза аьлла хета 6%-на. 62% кхожехь дакъа лаьцначара боху, къестамаш а боцуш, стеган говзалле хьаьжжина хӀотто веза иза дарже. Карарчу хьелашкахь муьлххачу Ӏедалан даржехь хилар ду къилахь аьлла жоп хаьржина 11% бахархоша. Билгалдоккху, хӀара Ӏилманца нисбина кхаж бац. Жоьпаш деллачарна хетарг бен ца гойту кхо. Нагахь хӀара жамӀ нийса дац аьлла хетахь, шун аьтто бу уьш хийца Маршо радион сайта тӀехь кхаж тест. www.marshoradio.com.